Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Inut Saru Horen Terang ningkan throk keso kapangji abangphu pen EM Richard Tokbi aphan se kachelang-iji aphan kerap kachohang. Nangrap vektha pusi choningri pon. Tangte nelitum apherangke Edwardson Kro pen ningkan throk keso kapangji abangphu ahem Horen Terang ahem kahumri dam alangli nangkachethandun alamthe le arjupon ik sinang. Kardom aphrangsi Karbi Anglong News Channel ke nang pera rutang neli first media rutang si kardom nangkachethanji pajir-ilo. Pini abangke isi monit akai along ke i-ok apran jongsi mesensi pulote taka poisa gari motor do ta methang le avedaji si i-ok apran ke kita mesenji. Tame i-ok apran heno along tame i-ok apran kachepamiji aphan tame itum khi data kenangsot pen tangka poisa katuk katuk kenangsot. Lason thotsi pini ladak 26 nong Duarbagori MAC constituency keparlo dak Dolamara ahavar alongsi neli doponlo, Nutun Diphu Sora Toknai alongsi neli ladak neli doponlo, ladak Phangcho arong alongsi doponlo, Basa Phangcho arong alongsi doponlo, Basa Phangcho amekar inut alangli kesodet kepangji nelitum arjulonglo, lasi labangso kesodet ningkan ko-an pensi labangso keso kacholong ma, lapen alangli se kachelang damde det kopi apot ma, lapen alangli khi adat ko-an kedo kave ma itum nangtum aphan apatang ponpo. Lapen anparta me kopi apotsi se kachelang damdedet ma, lapen ko-ansi kedamtang arni se kachelang damlo ma, lapen se chelang damdedet aputhak tame akhi adat kave pensi alangtum se kachelang damdedetji nelitum chini ponlo, lasi labangso alam aputhak nelitum ahok alam kachini aphansi non nelitum ladak ahem along nelitum ahumrilo, lahelo ahem lo. Lasi non keso det abangpi ladak, abangphu ladak kedo abang adim lo, lasi non alangli keso det along pen kachethan ponnang, lasi non alangli keso pate paponpo. So alam aputhak neli kachini aphan arju ponpo. Lasi hula nang keso det ningkan ko-an pensi nangli keso lo? Ne keso ke penang penang ningkan throk lo. Ningkan throk lo dei. Ante la ningkan throk keso angbong nanglitum konatne se kachelang dam dolo ma? La ningkan throk pen keso angbong la Tebok Terai hospital chelanglo. Seta me un-edetlo. Ante la Tebok Terai hospital se kachelang ahut kopi lamthe ke nanglitum aphan nangpidun ke? Angthek ha? Dak Tebok Terai se kachelang pen ke alangtum bidi dawai kadokave nangpi pen ke nangpusulo along kaprek akeme meter ba akethe meter aseta chelang ha. Ko nangtoi. Ante nanglitum la along kaprek ne akethe meter hospital along nanglitum damlo ma? Damdelang. Damdelang dei. Kedamde mane rideng tangka poisa kave pen ajok hai dei. Kedo kesung pen ajok, tangka poisa kave pen ajok amatsi along kaprek hospital ta chelang nangthekthedetlo. Ante nangli keso det aputhak la non kedobom Education EM Richard Tokbi lapen Karbi Anglong Autonomous Council kethek keding atum penang an kesung det keso det atum aphan kerap pon do. Ante labangso kerap apon along nangliphan tame nangrap pon nangji puson nangli ahin pen kamatha do ma? Non lo Richard Tokbi atum tame penang an ke kesung det atum aphan keboi det atum aphan kerap akelang pon do pusi arjulonglo he. Lasi non abang ke ako alanglitum aphan choningridunlo. Laso kesung det akeso det pen nangrap ba nangpi pulote hala kaprek hospital nangketoi adim abang ako kachelang dei aphansi nelitum matha. Mane nangli ahin pen nangrap vektha pusi kachoningri pon dam sono. Nangrap vektha pusi neli ahin pen ke choningri pajir krimlo. Nangli men chethan ik tha. Neli men ke Horen Terang pulo. Akeso abang nangli, akeso abang ahokpet nangli kopi akeso lo nang? Neli ahokpet akeso ke sugar. Sugar akeso. Ahok. Lasi arju ponlonglo non ladak keso det abang pen tame, je alanglitum ningkan throk lo, keso kepangji pen ningkan throksi non running bom. Aro. Lasi non keso det abang pen tame arju ponlonglo alangli ningkan throk lo keso lapen keso abang penang penang ke ningkan throksi ka arju ponbomlo mane running bom ningkan throk. Lasi alangli hamphang asong pen ave body pen karap abang ave pinang arju ponlonglo lapen anparta me ladak alangli pen ajok tame itum non arju ponlonglo alangli hospital along kaprek Khedung Khedung Hospital alongsi kachelangdunji aphansi alangli kachesik do sitame alangli akhei ta kavedet pusi damthekthedetlo. Lasi alangli arjulonglo je non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen anparta me ladak Education EM Richard Tokbi alanglitum keduk kesungdet atum aphan kavedet keboi atum aphan kerap pu arjulongsi pini nelitum pherangke atum aphan nangkhanglo lapen nangkhang atum pensi nelitum tame nangkongri-lo. Lasi ahoklo alangli kesodet alam aphuthak abang ke alangli sugar keso aphan ajoksi penang alangli dinglo. Lasi non abang ke ladak asopo atum doji, lasi asopo atum aphan tame di pini alam arjupon nang. Ante alangli po kesodet lapu-an aningkan dolo sitame labangso ningkan throk angbong komat hamphang asong pen nangliphan, nanglitum aphan nangkerap pon dolo ma? Avepin lang. Madu asong pen tame, hamphang asong pen tame nangkerap pon avepin lang. Ante la non kedobom la kechibom Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang lapen dak local MAC lo EM non ke Richard Tokbi alanglitum aphan nangli ahin pen kopilo oppose ponji ke? Neli la sir atum aphan choningri dunji abang ke nelitum aphan tame kerapji aphansi choningri dunlo, choningri dun padi krimlo, alanglitum nelitum aphan raplo, patang nelitum along kaprek a-hospital tame lason kelang damji lapen ke-check up damji aphan alangtum si nelitum aphan kerap pulo tangte nelitum kepaunji aphansi bor-ilo tame itum dak kavedet pen pusi bor-ilo si neli ahin pen choningrilo. La EM lapen CEM atum aphan tame choningrilo, alangtum nangrap thekji aphansi choningri dunlo. Lasi dak ako lapen anparta me dak Duarbagori along ladak kopilo rong alo keklem BRCC pen chenglok la BDC la kadokave atum aphan ta choningri dunthulo. Alanglitum tame la sir atum pen nangchingki pira nangrap thek pusi neli ahin pen ke choningri padi thek. Ante kedamtang tame nanglitum la non kedobom sorkar alongsi nanglitum cherap chitu dunbom lapuson do ma? Oh, nelitum ke ha neli po din pen an tame la non kedobom sorkar alongsi nelitum kedobom. Lasi alanglitum alongsi non ta nelitum hem cherap dunbom. Lasi nelitum hem isi atum an tame lapen nelitum poriyal si an tame alanglitum alongsi dodunbom nelitum ke. Lasi dak nelitum arong a-BRCC atum tame do, alanglitum nangchini, konatsi nelitum dodunbomlo ma, alanglitum nangchinilo. Lasi nelitum ke non ta daksi dodunbom. Neli men ke Stephen Terang. Lo, lasi arjupon lo alang asopo pen tame. Lasi alanglitum non kedobom sorkar alongsi dodunbomlo, akehai Doctor Tuliram Ronghang kejapon dak BJP sorkar alongsi alanglitum charjuponbomlo, lasi alanglitum methang amonit lo pu chematha, alanglitum kachelang ponji aphansi nelitum Karbi Anglong News Channel ahin pen tame choningri ponlo, lasi alangli kesodet, alangli kesodet Horen Terang alangli tame kesodet abangphu pen tame choningri ponlo, lasi labangso kechoningri along nanglitum tame kerap kangjinso pen kipi pajir pon prapjinji aphansi neli Karbi Anglong News Channel pen tame choningri ponsi nang theri chenglo, kardom. MP kilik nangtebok hetlo pu apor ahut EVM koson pensi election ahut ke-ot pon nangji ma pu awareness achaime kedengpo. Non nangkeleji MP election ningkan 2024 electronic voting machine pensi vote kejok ponji aphan Election Commissioner pen kepangdak pon tang ateng pen ladak Karbi Anglong and Dima Hasao district seta EVM pensi election ahut vote jok pon nangpo. La apotsi EC joike pen EVM machine koson pensi use pon nangji ma, laso aphuthaksi awareness training asai dengponbom. Ladak Karbi Anglong and Dima Hasao district arlo aphan EVM training and awareness program kelang pon abangphu election officer Rahit Rabha alangli pen ajoksi EVM demonstrations rat aphan kapachinidakji aphan Howraghat block alongsi center jongponlo. Lapen Rahit Rabha pen pherangke athengno pen thanponlo. Labangso EVM demonstrations aphan arong arong gari pen damsi EVM koson pensi election ahut jokpon nangjima pu seke kipiponji aphan Election Commissioner pen lamtoi kedokok ajok atok ano non kethurmi a-ove kimi atum aphan isi awareness kipipon ajaimek dengpon nangkoklo pusi Rabha asangho pen pherangke athengno along thanpon. Tangte alangli pen kethanpon alam aphuthak le arjupon-ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. মোৰ নাম ৰোহিত ৰাভা, election officer, Diphu, Karbi Anglong. আৰু আমি ECIৰ ডিৰেকশ্যন মতে EVM demonstration centre পাতিছোঁ। বৰ্তমান আমি আছোঁ আচোৱান চেণ্টাৰ, ডিফু, কাৰ্বি আংলং। আৰু আমাৰ EVM demonstration centre হ'ব BDO office, Howraghat. আৰু তাৰপিছত ECIৰ গাইডলাইন মতে আমি গোটেই কাৰ্বি আংলঙত EVM demonstration van এটা কাৰ্বি আংলঙৰ গাঁৱে গাঁৱে ঘূৰিব আৰু মানুহে, আমাৰ যিবিলাক ভোটাৰ থাকে বা য়ং ভোটাৰ্ছ থাকিব, তেওঁলোকে আমাৰ যিটো real EVM machine, সেইটোৰ জৰিয়তে শিকিব পাৰিব যে কেনেকৈ ইলেকশ্যনৰ টাইমত ভোটটো দিব, কোনটো EVMৰ কোনটোৰ কি নাম, ভোটবিলাক কেনেকে ৰেকৰ্ড হয়, সেইবিলাক আমাৰ জনসাধাৰণে বা য়ং ভোটাৰ্ছসকলে সেইটো চাব পাৰিব ৰিয়েল EVM মেচিনত। আৰু আমাৰ যিখিনি EVM machine, EVM demonstration centre বা EVM demonstration ভেনত ইউজ হৈ আছে, সেই গোটেই ইনফৰমেশ্যনবিলাক আমি নেশ্যনেল আৰু ষ্টেট ৰিকগনাইজ যিবিলাক পলিটিকেল পাৰ্টি সকলোকে জমা দিওঁ। আৰু সেইখিনিয়ে মই আপোনালোকৰ জৰিয়তে আমাৰ যিবিলাক য়ং ভোটাৰ্ছ আছে, যিসকলে এই বছৰত নতুনকৈ ভোট দিব, তেওঁলোকক আমাৰ EVM demonstration centre আৰু EVM demonstration ভেনবিলাকত আহি EVM মেচিনটোৰ বিষয়ে অকণমান জ্ঞান ল'বলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। Thank you. KSA Lumding Road, Jemsing Timung, Maiphu lapen Kongchunbang Sumit Timung atum pen Phuloni Harmon Club along pherangke amei kangnipo. Kether kehap pen ke ajat ason ta chun-i-e. Lamsam kachingvai pensi ajat ason ta chunji. Nelitum chesong lang, nelitum chesong tung lang. Neli ta, neli ok, neliphan mesen tik un-an neli ke do ke chesongji lang nelitum. Chesong dum han nangpapop dun. Tapi nong rat mate rat kami hajar kami sok ta, hati do dak ai neli do dak. Sonsi kedamtang arni Lumding Road KSA maiphu pen bidisar atum aron karkan phun ajok KSA asong pen pasun tuksi puthot maiphu akimi Jemsing Timung aphan pekpon thudet ajok pupu lam chepangjar bomlo. Lapen aphi kedamtang niphai 10 arni ajo Jemsing Timung KSA maiphu aban amena ahem kachesang damji ahut penang KSA klembangphu atum ahem dam pen kepondetji aphan bor-ilo. Bonta kopai kimi pen ajok akorte rong asor atum do-o amat jokthotlo. Lapen aphi Jemsing Timung ta sai jokje amat Manja thana along lamhoi pidam nangkoklo puta pachinipo. Rakesh Terang, nangke-ot vek abang, nangsan ko, nangkachong pon detji, bor-i vek ke, Kesera, Ejong Tisso, lapen main ke Rongkiri. Lapen jongsi neli hem nelitum neli rai, neli korte atum do-e, mane nelitum arong aso do-e pulote neliphan latum nangpon-etlo nai, net pon-et. Haladak nelitum ta korte do-o, lapen korte yam si nelitum atum rai, nelitum dorapet pusi, no, nelitum neliphan latum net pon. Lasi bar bar latum nangkidnap ver. Mate, ilang ilang kami latum nangkidnap ver. Ya latum kaita kidnap aphan jongsi mathaver pulote mo ilang ilang. Majok sitame non along ke motor gari pen, ini motor ke kami pale. Motor gari pen neli ta motor gari do, neli ta motor gari pen nane apini asai pandam. Ini tovar abeng apa kita masuk ini. Mo ilang ilang ke alang. Dai kamat ya nang kamat alang. Alanglitum si koi lo bang. Ini incident dokok pulote alanglitum si akai lapen, puthot ada neli FIR kami PS along kepar do Manja thana along kami, nelitum, neli FIR bilang lo. Lapen, neliphan haladak isi athengno tame neliphan sungno tuli si, isi sar tame hati lo, isi sar, Las Vegas, isi sar tame hati lo, je Longkiri isi ko bangke, neliphan ke nang, pet pet dei, long long ko, recording dei. Neli lahai chebai chekai, lapen lam phan the, call recording ta do mathe, kenang jilang pulote, dorkar pulote neli press media along kami piji, lapen ako neli hem kevang. Neli hem kevang tame neli along amohor do, a video do. Jongsi kevang jilang neli kenangsot, jongsi neli paklang nangji pulote neli paklang nangji. Tame labang neli hem kevang lo, neli hong le kechet lo pulote neli thana ke pon hong jari do. Tapi neli lahai chobai tate, hantap te. Lason kidnap di aphan kabor-i abangke, neli ningduk lo. Karbi Anglong arat atas kami lake latum aphan diya, ya lason kaike lake kidnap di aphan, her kehap, tangka. La non democracy aron kachisong atum aphan lo pulote, her kehap, kalite jakong pen, kalite tangka pen kenang. Lason agunda gardi labangke, ilitum Karbi Anglong arat bang, tiada mono, tiada mono, dia ke tidak. Ate malang ding dede. Alanglitum, halaso amei along nangtum padun tame alanglitum ke, kesong selo, kesong selo, kesong ke kangton lo pusi. Alanglitum ningje ke lake, haladak nelitum hajar hajar mulu kachetong lo. Haladak nelitum meeting along nangtum social media along nangtum. Nelitum hajar hajar mulu kachetong lo, si halatum ningje lo. Lapen KSA kongchunbang Barim Amlong Ingti a KSA constitution aphuthak klardak pen KSA klembangphu kimi aphan press meet kedobom ahut pen KSA constitution alamthe ta than pachini ponthu. Aphi ningje abangke itum KSA a constitution Laso KSA constitution ke 1959 KSA nangkedet pen. Batai tine KSA apa ke tadi kalau 1985. 1985 itu momentum itu lagi si KSA sebut pada lalu. KSA 85 ni kalau momentum itu jat nanti isi KSA correct line do nahi. Correct line do nahi lapen KSA ke kachisong a KSA. Bang kachisong pi asong lo pulote kachisong a character do nahi pusi kachisong a character establish lo. Pusi KSA constitution ave organization ke ajang ke studi de seta dak pi apor si bohon eson ni dak top dua do. Lasi dak songere pita non angthun angthun bang bom sa tengsi laso constitution kedo ahut Jitendra Rongpi pen convention to non Jitendra ke ave lo bon Jitendra khai dola lang MLA ta mane lo. Latum ta lasi kroi do. Laso aphi Borsing Rongphar lapen Bibhishan Ingti alanglitum ta lasi kroi do. Laso aphi Robindro Rongpi pen Hemsing Tisso alanglitum ta lasi kroi do. Upen Ingti, laso Upen Ingti pen Longsing Tokbi latum ta lasi kroi do. Aphi abangke Komol Rongpi pen ini Pamel Ronghang latum ta lasi kroi do. Laso aphi ke Amlong Ingti pen Bidya Teron, neli pen Bidya Teron latum ta lasi kroi do. Neli aphi Sar Terong Ninong alangli advocate alang ta lasi kroi do. Lapen Laichan atum ahut ta Binod pen Laichan ta lasi kroi do. Lapen Thomson pen Simeon ahut ta lasi kroi. Angthun bang bom lo ke kachisong la. Lasi dak kopilo ke, dak me alangli pulo, lake Marxism philosophy ke highest lo. Kano recently ningkan isi aphrang latum ajahak, laso constitution ateng kekroikre, kekroikre kepon. Kekroikre abang lahelo, Simeon Rongphar aphan, KSA president pasuna alangli ta, mereka party ta isi damlo, KSA president lo. Laso Simeon Rongphar aphan kepasun ahut, Simeon Rong Sumit Timung aphansi president arpilo. Lasi inut bari jon pho atum pulo, Sumit aphan ke president pilongji, president pi, Khomson aphansi president pinangji pulo. Lasi Sumit general secretary general lasi soteng lo, Khomson president pilo. Lasi Timung aphan ke general secretary. Hala ke ad hoc isi komani hem chimasi choro. Ad hoc committee salam Simeon damji, Simeon pen Khomson pen lake conference maintain lo, tum conference pen klem lo. Seta laso Simeon kesun aphi kachingvai committee dak ke ad hoc lo. Mane hem chimasi cherai lo, klembomlo. Ad hoc committee ke ningkan throkkep cholai le. Lake bai Jensing Timung pen pachini ponthu, mo aphi pine Jensing Timung jongsi kaprek akesung kachetong nang dokok pulote, adai ke Lumding Road KSA maiphu barim Thomson Rongpi lapen bidisar barim Larchan Engleng atumsi adai che-en pon nangji puta pachini pon. Phuloni pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Non along ke motor gari pen, motor gari pen neli ta, motor gari do neli ta, motor gari pen ani apni apa thamdam lo. Pini tovar abeng nang sejak ma pini na, jalan jalan ke alang itu. Adai lama che-en nangkok ma alang itu, alang itu ni si koi lo bang. Pini accident, accident lo kok alang itu adai, adai, Ne, latum kether kehap dobom pulote pilo latum arlo do asong. Latum along hile do ba. Latum arlo do party ba. KSA kan orang bangso kali, damtang kidin aphrang neli ke focus media along bang-e nang sini. Media resource ba media person ta neli. Anu kere bade. Ta jita crisis ta neli nangchoni. Damtang suko jam jam aphrang. Kopine asong abangphu aphan ahem ta pak ajo ban de. Yang situar yang lepas. Akhir terima media. Ila latum along hili sama arlo do party. Pini hingsam nangji pusi KPLT, UPDS, KNLF atum ta, pini pachini si bukti pusi effort ta. Joholo non lo dokok ta. Lo non dokok ta. Ini bahaya bang putar hai ta. Pusi pili tum chini ning. Kita lahai pan ma keklem abang ke lake rat do, homaj do, law do, dan sini lasi. Pusi pachoi bang methang sa, defense pakai, kita dulu Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.